Wir machen einen Stirnstream. Jetzt muss ich ein bisschen aufpassen. Ja. Hey, was geht? Ich habe Donation, Bitches. Oh, jetzt muss ich aufpassen, hey. Die Stirn würde ich gern mal streichle, Gatschibas. Fuck, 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 schnell, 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 schnell. No, und ich bin aber geht. Oh. Oh. Okay. Ja. Und tschüss. Die hört einfach den Boden auf. Ja, was sagst du mir? Aber geht mir. Ja, stimmt. Ja, okay. Und dann geht er ab. Ich hab gedacht, du, das. Really, Sneaky? Der hört wirklich einfach den Boden auf. Im Auto gebracht worden und wieder weggefahren. Oh, fuck, man, fuck, sorry, Alles okay. Alter. Oh Mann, sorry, Mann. Ich glaube, das geht gar noch nicht, weil ich jetzt auch noch nicht gesehen. Das wollte Alles ich cool, alles cool. Hast du eine Bandage per Zufall? nicht. Oh, wenn ich eine hätte, ich würde sie dir auf jeden Fall geben. Ah. Es tut mir wirklich leid, Mann. Alles okay. Kann ich dir ein kleines Schmerzensgeld überweisen? Nee, alles cool. Oh. Oh. Mein Fehler. Er ist schneller geschupft. Bei dir habe ich mir auch noch geschupft, gell? Ja. Aber ich habe bei mir voll in die Wand hineingeschupft. Dein Auto. Ja, er ist voll in die Wand reingeschupft. Oh, da möchte ich gleich ausmachen. Das ist. Lacht. Das ist der gleiche, der mich vorher geschlagen hat. Und darum hat er uns kaputt gelacht. Ah, ja, komm. Ganz Run 7 easy. Du hast von so vielen Leuten erwischt, ich Mann. Ah nein, ab jetzt machen wir es so, Leute. Hä? Thailand Geld muss irgendwo her reinkommen. Und ich spinne kein Game, wenn ich nicht zahle. Okay? Fucking bitches, ey. Und nächstes Mal, wenn ich noch mehr brauche, wenn ich Jetzt zahlt der Gottverdammt noch einmal viel mehr. zahle ich für jedes verfickte Wort noch einen drauf. Ey. Okay? Make this shit rain. Leute, ich mach nur Spaß. Tschö, Okay, ihr Hübschen, merci. viel Spaß. Ciao, ciao. Ciao. Jetzt sind nur gesehen, wir Hübschen. Chill, Alter. Sally. Easy, bitch. Kacknoobs. Buenas noches. Machst du Sport? Wurz, ich mach noch Sport, ja. Ich bin Jägermeister. Wie ihr Oh seht. nein! An einen riesen Pokal. Und bin stolz drauf. Das ist mein Sport. Inklusive Damen und Drogen. Witzig. Was ist das? Lil Barnacle. Lil Barnacle. Ich kann nur. Shit! Jetzt hab ich grad gedacht, what the fuck? You have to listen to everyone head because my bank automats want that. My Bankkonto, du Idiot, nicht Automat. Das sind Automaten. Das sind laufende Automaten, die ich da habe. Aha. Bruh. Dude. Ich bin keine geile Frau gewesen. Hey Beck, gib mir drei. Schau, wenn er mich ignoriert. Schau, wenn er mich ignoriert. Mau, schau, er ist gehostet beim McLogin. Du Pleb! Ah, bin ich beim... Was? Ah, ich bin beim Login drin! Also komm. Wenn du das verlierst, bist du der größte Pleb ever. Das bin ich sowieso, Mann. Du... Locker! What the fuck? Dialekt. Einfach Dialekt. Dialekt Englisch. Fürs Geld, Alter, weißt du nicht, wenn sie donate und so, aber ich gehöre dir fest. About it, man. Okay. Eine down. Ja, easy. Drück einfach auf offenen Feld, du Idiot. Immer noch hinter dem Dings, wahrscheinlich am Rest. Er hat schon aufgenommen, Holy shit, Rocca. Ja, Bro, ich bin... Einmal in deinem Leben hast du etwas gemacht. Ich bin nicht umsonst Maschine, aber die Waffe gefällt mir eigentlich. Rocca wieder ein bisschen Gas. Ah, schade. Perfekt, danke Didi, perfekt. Oh, Didi. Nein! Nein! Ja! Der ist schön Rocca, schön Rocca. Jetzt kommen wir schwarz. Jetzt eine Berechnung. So. Hast du schon mal Geometrie? 3000 Grad hier, mal rauf im Quadrat, etwa hier. Yes! Yes! Okay. So. So. Yes! Yo, what the fuck? Was ist das für ein Shit, Mann? So ein kacke Spiel. Aber das spritzt sich jetzt ab. Jetzt ist ein neuer Alert. Oh shit, never mind. Ja. Nein, ich habe schon einen, das längt mir nicht. Sorry, haben wir nicht. Schaue zu, bin rein, schaue 37 zu. Merry Christmas, du! Ja! Christmas! Ja, aber nein, die tut Botten, weißt du, das ist normal. Ah ja, gut, das stimmt. Kann man das Gerücht in die Welt setzen. Uff. Noch mehr Beef. Und sie tut alle locker mit Titten und so. Hast du doch auch? Ja, aber... Rocca, stell mal Caps! Und Rox, wenn du unbedingt Viewer willst, hol dir so einen Bot wieder an, nicht wieder an, mit einer Rudel. Uff. Oh was? Nein, Rudel, der Bot? Ja, natürlich. Das ist ja ist günstig. Was will ich mit Bots? Was will ich mit Bots, Alter? Ey! Fuck it! Tomato für Raclette. Raclette. Was? Was? Was willst du überhaupt sagen? Raclette-Glasse. Tomato Raclette! What the fuck? Finish me, style finish. In einem Räumchen. Eine Hand noch. Alter, hast du das gesehen? Du hast den letzten Moment, aber ich habe im Sliding gekillt. Clipper Leute, Im Style hat sie gerade ja. Und ich bin reingeslidet. Irgendwie magst du auch noch mit sitzen, was ruhig ist, die Augen zumachen und den Grind lüften. Oh! Nice! Nein! And if you think why we are talking in English, we are doing to get more... Mr. Worldwide. I'm Mr. Worldwide. First of all. And third of all. And third of all, you see Humpy just donated me 100 bits. 100, sorry. Bihatch. And I appreciate it. Really, really much. Because I have a family. I have to feed my family. So please leave a like. Come on, come. If you want to become a Patreon. Yes, again, if you come, no, become a Patreon. patreon.com/RockaXXX. Don't forget. Ah, leider nur No 25. Ich könnte auch. Danke, Ich könnte Meridian, auch. danke. Mir geben. Yes, you see, had it worked.